My name na Warri Bros, and tonight go stew. Mudiaga, I no know wetin he promise una say as you buy ticket come the show, you will laugh, laugh, laugh and forget your sorrow. True, you will laugh. You see your sorrow, you cry, go back. All of us get problem for this country. That your sorrow, package and put for pocket when you dey go carry am o. Because the way the thing be now so. Please put those hands together for Mudiaga children and his family. Come on, beautiful children. When Bere, no be Bere too, abi which school just start dey do this advert? Shebi una see am? See school. See school. Papa, anywhere you dey, eh? You try o. See school now. I say, okay, let me give my, God has blessed me o. I'm married to a female wife. Oh, no, never know. If somebody say I'm married, ask am o, man or woman. Let's forget that side. And the Lord has blessed me with a child, a son, pikin. Because the way that boy take worry me, when me and my wife carry am for belle, because na me and my wife carry that boy. Because the kind of message my wife was actually sending me, I know say na me and am carry the pikin. My wife will wake me middle of the night. I want to eat shawarma. Then why come in? Buy pear. Buy that mango, the green one. My sister, where do they see these things they buy now? I knew it wasn't my wife, na that my pikin. When it was day for the deliverance day, I mean the EDD, how do they call am? Doctor, you are here now. Push, the pikin no gree come out. Push the pikin, e go bring head, e go comot am, e go bring head. And I noticed that this guy knew that he was coming out in Nigeria. That's why he no come out. I said, doctor, you get white beard, something like Father Christmas? He said, yes. I said, bring am, wear am. You go fit see na America. As the doctor wear am, as he see am, na me hold the head. I drag am. From that day, the pikin no dey happy with me. They say children don't sleep at night, only daytime when they are coming up. My pikin 1 month, he no dey sleep for night. 2 months, no dey. 5 months, no dey sleep. 7 months, I say, wetin I do you, my pikin? I know when children are playing towards something, you know what they want to become in the future. Some dey play to this, this one will become doctor, this one will become engineer. My pikin dey play, dey go my laptop. I know it will be computer engineering or IT. But they say since my son don play towards my laptop at daytime, only night, na yahoo boy o. I say I reject it. The boy don dey grow now. I say make I go register am for creche. Make e for give me and my wife space. Make another one for come. This boy na lie o. E go creche. The boy, when you carry children, like, you dey put them for neck. See my neck now. The boy don bite him finish. 2 weeks later, they call me. They say, "This your son. We just expel him. He should go." I say, "You expel my son?" Say, "Why?" I say, "The way my son dey bite all the other children, they no like." As I'm talking to you now, he don comot for school. Na barbing salon e dey learn for here. So when we leave that one, oh, we leave that one. Ladies and gentlemen, a whole lot is happening in the country right now. How many of you remember those two boys for Chicken Republic? Anything you can do to make it in this life, do. Oh. If you can dance, dance. Oh. You no get those boys? When we see those boys for media, you no get those boys for Chicken Republic? Those boys, as I dey follow you dey talk now, those boys na big boys o. Just because of say they dance, they sack them. Hear me and hear me well. If I'm a comedian tonight, I prophet lie to you, they will sack you. And you will, media, wetin dey play now? Make I see those pictures, those boy pictures. Be like say they no know what they talk. Just small dance wey they dance. Chicken Republic, they sack am. Now let's do something together. Somebody say congratulations. Say congratulations. Now, anything I talk, you say sure. When you read the book of Revelation, you go get inspiration, motivate to lead this nation to a better destiny without commo, distract, confuse, and e go lead to celebrate, jubilate, collaborate in this federation. We are going somewhere. My brother, come. Na you get the money or they send you? Hear me well. If I'm a comedian tonight, by this time tomorrow, your phone will be fully charged. Are you with me? Let's continue. Somebody say, Sean, just in case you gain admin, do your matriculate, no be graduate, you need informate and proper orienté from the master of create, so that you go see your convoqué and your DC go stand out there to tell you congratulate. Where that money for come must be there. I think I like the feeling. Still on the show. My congregate, let's tell this generate to desist from fornicate, masturbate, prostitute, because the book of Revelation say all these things will lead to destroy and condemnation. That is it. Media, are you ready for me now? Okay, good. Media, are you ready now? Media, are you ready? Good. Now, for those of una wey dey barb hair for GRA, una go testify say the kind hairstyle wey dem dey give you for GRA, comot my picture, no just see only this hair. Comot worry bros. You go testify say this kind hairstyle, na wetin you see for outside, na dem dey give you for inside. Change the other one, the other fine hairstyle. Na wetin you see for inside, na dem dey give you for outside. Now, if you come places like NTA Road, Mgboba, Woji, Elelewo, Akpajo, no be wetin you see for. Oh yeah, dey show them. Hold on, hold on first. Those people na God dem go judge them. Wait, wait. You see that line wey dem dey put for our head with powder? Na dem be the highest fraud. You go look like Ramsey Nouah when you dey for their barbing salon. As you reach house, hey, you don dey like Don Kamanti. These barbers no dey try. Dem no dey try. Now, ladies and gentlemen, you know say when election don dey come, you go dey see some kind things wey politicians dey do to dey deceive us as if say they actually care. For example now, you go see all of them dey buy corn. They get different style. They put am in, they dey see. E be like say this corn na general, all of them must chop corn. They don plan am. Say as you dey go for that Ore Express Road branch o, eat corn o. This one, all of them know wetin they dey do. E dey chop the rice? No. Na so I go one restaurant, I don chop finish o. I say, okay, make I go do sharp sharp for ATM to pay wetin I buy. As I bring out my card, I no even look with the confidence I fit say na this. I no know say na my voter card na me I carry. Na me I put am for the machine. I wan comot am as I realize the machine seize am. Na I come blink one light. Na I talk. He said to vote APC, press 1. To vote PDP, press 2. Na me say 1. Na him say thunder fire you. You never suffer reach. Away from politics, ladies and gentlemen. If your marriage won't last, now through the pre-wedding photo, now you go to know. Now we see pre-wedding photo of marriages. Some of them, when they snap, others snap. These are the things you should be snapping. Mr. Emmanuel, are you seeing this? These are the things you should be snapping. This will show that you're not. All of them will just snap better things. We are flying to our destiny. That is it. Away from this one. Away from this one. I will end with this. Ladies and gentlemen, e don do o. Ladies and gentlemen, do you know that there's difference between, according to my friend Nat Oliver, there's difference between DSTV and ROSTV? Now, DSTV at for police ground, na be FBI. ROSTV, na be Olopa. When you see FBI, you go know. See their gun, very sweet. In fact, if you say, "Officer, shoot me." See am now, see their car now, see car. Now, wetin we take dey make big boy for here, see their car. Now, make we come back home. Somebody say, "Come back home." Let's see Olopa. They go, they go, they go, they go. See people wey go fight for Ukraine. See them. That, I don go, I don go, I don go.